Vendedór ikan abandona fatin iha Merkadu Manleuana, hodi kontinua fa'an ikan iha tasi ibun área Bebonuk. Iha fulan kotuk, governu liuhusi ekipa konjunta ne'ebé lideradu husi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, organiza ona vendedór ikan sira ne'ebé fa'an iha espasu públiku iha área tasi ibun Bebonuk, hodi konsentra iha Merkadu Foun Manleuana. Aleinde ne'e, parte Autoridade Munisípiu Dili mós servisu hamutuk ho Sekretáriu Estadu Peskas, kria ona kondisaun balun ba vendedór ikan sira iha Merkadu Manleuana, maibé vendedór sira deside sai husi merkadu hodi bá fa'an iha tasi ibun Bebonuk, tanba kompradór la iha. Ikan boot ne'e, precisamente tenke besik tasi, ne'e para uza be tasi-been. Kuandu be, depois ami bá, depois bá fali iha be merkadu Manleu, ha'u hanoin be sente ikan boot sira bele estraga hotu, ami lakon. Kulkas be iha mós hanesan de'it, kuandu be ikan boot ne'e, precisamente tenke besik tasi. Be Ministériu relevante para atu haree be fatin be seguru ami iha duni be tasi ibun ne'e. Iha tasi ibun tanba presiza ho ikan ne'ebé fresku tanba ikan ne'e presiza tasi-been fó nia fresku. Se bá Manleu ho bee de'it nia la iha fresku tanba presiza besik tasi. Ne'ebé ami husu ba sira husi peskas nian bele ajuda netik ami, se komu ami ne'e karik, halo netik ami barraka oan, ne'e para presiza fatin oan. Treinamentu iha ne'e, ema sempre mai hola, iha ne'ebá kan, ema ladún bá tanba iha laran. Tasi para ema presiza buka ikan ne'e fresku. Tuir observasaun GMN, vendedór ikan iha Merkadu Taibesi, maioria deside fa'an ikan iha dalan ninin hodi bele hetan rendimentu ho lais. Bainhira GMN tenta atu halo konfirmasaun ho Autoridade Munisípiu Dili kona-ba situasaun ne'e, maibé la iha fatin tanba okupadu ho atividade seluk. Abraão Amaral, GMN.